En el Congreso hay quienes entreven en el anuncio una presión o advertencia hacia los Supremos. En el Ministerio de Justicia, a cargo de Mariano Cuneo Libarona, admitirían injerencia en la propuesta de García Mansilla. Señala la expectativa de que la justicia defienda estricta y honrosamente los valores de la vida, la libertad y la propiedad de los argentinos, todo un mensaje para los magistrados. Ahora tiene los pedidos para que Milei declare y especifique su denuncia pública a diputados Barras a los que llamó coimeros. García Mansilla expuso su posición contra la interrupción voluntaria del embarazo en el Senado en 2019 cuando se discutía la ley. Suscríbete al canal para no perderte ninguna noticia.